Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill ba Buletin Ukas Iban 8 September 2021. Berita lemai tu dipunka enggau Sarawak nyadi negeri keterubah di Malaysia ngatur program vaksinasyen ungkup nembiak berumur 16 ngagai 17 tahun. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah programnya diatur ba enam bengkah sitak ianya di Kuching, Sri Aman, Serian, Sarikei, Sibu ngau Bintulu. Hari ini kita sedang memberi vaksinasi kepada mereka yang berumur 16 hingga 17 tahun. Yang pertama di Malaysia. Kita yang mula ya pergi Sarawak. Dan hari ini ia dilaksanakan atau dijalankan program imunisasi ini di enam bahagian, iaitu bahagian Kuching, bahagian Seri Aman, bahagian Serian, bahagian Sarikei, bahagian Sibu dan bahagian Bintulu. Hari ini semua berjalan. Ia berjakuk munyinya maya awam media udah kebejadi program vaccination ungkup nembiak baru 18 tahun di Klinik Pengerai Kampung Telaga Air di Kuching sehari tu tadi. Kepala Menteri Megak Madah, Sarawak berengkah ngatur pengawal meri vaksin ungkup nembiak berumur 16 ngagai 17 tahun ngau 12 ngagai 15 tahun dengan cara berenggat berengkah sehari tu bak palan meri vaksin PPV bak sekolah ngau di Klinik Pengerai nitiah ke penyampau vaksin ke dianjuang ngagai negeri tu. Ia megak madah, bak menua pesisir program outreach dekat diperjalaika dikenang ngelawak sekolah, meri tujuh vaksin ngagai nembiak berumur 12 ngagai 17 tahun, lebih lagi bak sitak kapit TBC 16 buah sekolah ngau penyampau 9,334 ikut nembiak. Kelimpah harinya, di Miri Megak bisi dua buah sekolah menua pesisir ke bisi 207 ikut nembiak sekolah. Ini sasaran, sasaran vaksinasi remaja sekolah. Remaja berumur 16 hingga 17 tahun akan lengkap divaksinasi sebelum sesi sekolah bermula pada 3 Oktober 2021. Kita pun target untuk remaja 12 hingga 15 tahun dijangka sasaran kita pada minggu keempat Oktober. Kira-kira di antara 22 hingga 26 Oktober 2021. Bau media nyak megak, Kepala Menteri sekali lagi ngelalau mensia mayuah sentang pemesai guna bertucuk vaksin. Vaksinasi ini boleh melindungi kita because you have a strong antibody. Dia dapat melawanlah virus COVID-19. Yang angka kita lihat 2-3 hari ini adalah kebanyakannya kategori 1, tidak bergejala. Saya nak tekankan, kalaulah tak ada vaksinasi, mungkin keadaannya berlainan. You have to understand that once people are vaccinated, they have the power to fight back through vaccination. Saya ingin nak nyatakan di sini bahawa mengikut pakar, bila sudah ada tahapnya dapat berlawan, ia akan membawa ke satu peringkat disebut endemik. Maknanya kita hidup dengan virus tapi kita ada ketahanan dalam diri kita untuk menghadapi virus ini. Yang madah nakat 7 September 2021, Sarawak mujur datai batikas 89% beri tucuk vaksin dos kedua ngagai orang besar tuai, lalu enggaunya penyampau semua ke bertucuk vaksin datai 65.2% hari penyampau tubuh peranak negeri Sarawak. Nangkan programnya, pemberita UKAS bising gerandau beberapa ikon nembiak didatai bertucuk vaksin. Perasaan selepas ambil vaksin besar lega lah. Si saya dah masalah apa-apa. Mun yang masih jual takut bagus ibu takut untuk beranikan diri untuk ambil vaksin. Is kita dapat. Merasa ambil vaksin tu dan kita mungkin boleh pergi ke sekolah, mungkin boleh pergi sini-sini. Kesan kami lepas vaksin, kami rasa lega lah sebab dah dapat vaksin boleh pergi sekolah, jumpa kawan, belajar sama-sama, pergi pergi keluar sama dengan keluarga dah. Indai ngagai siku nembiak Hiryani Kasimum maya dirandau bela meri jaku terima kasih ngagai perintah negeri ke udah ngaduka program nya ungkup bala nembiak sekula. Kami bersyukur, terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak sebab memberi vaksin untuk anak-anak sekolah, anak kami juga. Jadi kami rasa bersyukur, saya selamatlah untuk mungkin dapat apa nama mungkin dapat mengelak daripada wabak tu jadi makin teruk lah. Saya bersyukurlah, gembira juga kerana anak-anak dah divaksin. Saya selamatlah untuk mungkin nak keluar pergi sini ke, walaupun di rumah pun rasa selamat juga. Berita nangkan ketuk, nembiak sekolah ke umur 16 hingga 17 tahun di Sitak Miri dekat diberi tucuk vaksin COVID-19 berengkah 10 September tu. Menteri ke megai Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin nengah penerang media kemari madah, programnya dekat diatur ba semua PPV ngau ba klinik pengerai di menua pesisir. Ba sekolah menua pesisir bakal di Long San ngau Long Panai, programnya dekat diatur di klinik pengerai Long San ngau klinik pengerai Long Panai. Kelimpah harinya, tucuk vaksin COVID-19 mega dekat diberi ngagai nembiak ke umur 12 ngagai 17 tahun ke bisi komorbid ti diatur ba Hospital Miri. Ba penerang media ke sebaka, Datuk Lee minta tuai raban bangsa ngau tuai genturung pendiau KMKK meri penerang nembiak ba menua sida ke umur 16 ngagai 17 tahun tindak bersekolah ngagai upis pelilih menua ngambil ke bertucuk vaksin COVID-19. Agi berita berkawal, sepenyampau 289,200 ikut nembiak ke umur 12 hingga 17 tahun di Sarawak dekat bertucuk vaksin dengan cara berenggat berengkah sehari itu tadi. Direktur Upis Pengerai Negeri Sarawak, Dato' Dr. Muhammad Sepian Muhammad, nengah penerang media madah, nitiaka report Jabatan Perangkaan Malaysia pada tahun 2021, penyampau nembiak ke umur 16 hingga 17 tahun di Sarawak, ianya bisik 96,400 ikut, atau ke 3.4% dari penyampau tubuh rakyat di negeri itu. Lalu nembiak ke umur 12 nyentuh 15 tahun bisik 192,800 ikut, atau ke 6.9%. Baranggat keterubah, programnya dekat diungkupkan ngagai nembiak ke umur 12 ngagai 15 tahun ke bisik komorbid ngau nembiak ke umur 16 nyentuh 17 tahun. Nembiak ke umur 12 ngagai 15 tahun kena ada penyakit bukai dilanggur dekat bertucuk vaksin ujung bulan tu nitih ke penyampau vaksin ke dianjuang ngagai Sarawak. Datuk Dr. Muhammad Megak Madah, programnya dekat diatur bak PPV, sekolah ngau klinik pengerai. Batang tujuh program imunisasi ungkup nembiak di Sarawak dekat nentukan nembiak berumur 16 hingga 17 tahun bela bertucuk vaksin sebedau sekolah dibuka kena 3 Oktober 2021. Berita diteruskan ngau 390 ekor nembiak ke berumur 16 hingga 17 tahun sudah bertucuk vaksin COVID-19 di Sekolah Sekondari SMK Santubong Sari tu tadi. Koordinator programnya Dr. Syafiq Nasaruddin Mada, programnya diguluk nembiak ari SMK Santubong ngau Sekolah Seni Malaysia Sarawak. Dan hari ini kita punya program adalah di SMK Santubong untuk pelajar-pelajar SMK Santubong dan juga pelajar sekolah seni. Yang mana hari ini target pelajar kita adalah lebih kurang 380 orang. Yang mana program ini adalah program pemvaksinan pelajar sekolah ini adalah yang pertama kali, hari pertama ya, dilancarkan di Sarawak dan juga di Malaysia lah. Dan saya harap hari ini kita dapat menyelesaikan kita punya program pemvaksinan ini dengan lancar. Ngalih hanggai berita di Samarahan, Kaban Parlimen Kota Samarahan, Rubiah Wang udah datai ngabas projek nangkir jalai lorong kampung Pengkalan Kuap kemari. Projek ketiga gak dengan projek miat menua pesisir MRP ngau ungkus RM50,000-nya, dia tu benuang digaga. Rubiah megak mayanya bisa ngabas projek dengan mana ke jalai genturung pendiaunya ke udah tembuk kena 23 April tu tadi dengan belanja projek transformation menua pesisir RTP ngau ungkus RM591,000. Bab program nangkan kenya, ia bisa ngabas projek dengan mana ke jalai lorong kampung Stakan Melayu. Projek ke digaga ngena agih belanja Agensi Pembangunan Wilayah Bersepadu Samarahan IRSDA nya bekena ke ungkus RM372,000 udah tembu 23 April 2021. Di Lingga, ADUN menua nya Simoi Peri bisi ngabas sereta nemuai ngagai orang tuai ke benung sakit di Kampung Ulu Sri Aman kemari. Maya nya iya ngabas Murni Mazuki ke beumur 86 taun enggau Rajali Sabli 77 taun. Penatai iya sehari nya bela bisi nyuaka pemberi dikena nyaup ngelempungka tating belanja seduai. Agi nampung batang berita, Kaban Parlimen Tanjung Manis Insimir Yusuf Abdul Wahab majakka pengawa iya datai ngabas projek Mesra Raya PMR di pelilih Tanjung Manis. Sehari tu tadi, iya bisi ngabas projek ngemanahka gelanggang sekula primari SK Stalon ti bekenaka belanja RM100,000, projek ngaga baru palan ingkah kereta SK Abang Gesa RM100,000 enggau projek ngaduka jalai enggau jalai beperabung di SK Abang Buyuk ke bela bekenaka ungkus RM100,000. Agih belanja semua projek datai ari Perintah Besai lalu diaduka nengah Opis Pemansang Negeri Sarawak SDO. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Matthew Malombil enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.